Right, ni bwe Muthuri Muriuki nontu bwa ndeto. Na ngino kuneti nindi kirio kia KCPE kia mwaka yu ikio kethira ki kia muthia buru kia kiria kethira nindi kibithagwa nabo ni kumania nindi na mutaratara uyu mweru jwa kithomo juria jwithirite jukiya. Akiaria untu buu nindi munene wa mathomo nteere cia Igembe North nauritie aciari utiira nabo bonthe nindi baria babatire kubwithia kirio kiu bagwiciandikithia kwacio nindi batithira bakiona kanya kangi ka kubwithia kirio kii. Nicholas Chebari naaranitie nwe na natulikithiria ndeto ii. Sawa. Kaingi gutiratira acukuru no gukuretere mantu maingi mono, na mono bwa gutigira abwi na asara, na gutiri asara ikuruka ya kwithirwa ukarite cukuru gwa nkuruki ya mianka 8 ukithoma, na ntugu ya kurutha kigerio gia KCPE, gwithirwa utiri kiri register ira ya kwandikithia aritwa baria bakurutha kigerio giku. Hii ndio msimu wa mwisho tunafanya 844. So wale watoto ambao wachafika shuleni kufanya registration, wapatikane haraka iwezekanavyo by today ama tomorrow, ndio siku ya mwisho ya registration. Namba 2 ni wale watoto ambao wamepita umri wa kwenda primary schools. Ningeshauri wazazi na washikadau wote, kwa sababu hatutakuwa na wakati wa kuregister tena class 8. Watafutane, wakuje kwa ofisi zetu, tuwasaidie kuregister watoto kama private candidates, kwa sababu baadaye hatutakuwa na mtihani yoyote ya class 8. Kuanzia mwaka ujao tumeenda fully CBC, na mtoto ambaye hakukuwa amekuwa shule kutoka grade 1, huenda atawezana na maneno ya CBC. James Sarara, uria ni murungamiri wa kithomo nteere ino cia Igembe North, na kuuria kinya antu baria bakwenda kwibandikithia bari antu kiumbe bakurutha kigerio gia KCPE na kia KCSE, bamenye ntugu ya ruu nio ntugu ya muthia ya kwibandikithia. Kama kuna mtoto ambaye hajafanya class 8, wajitokeze, wakuje kwa ofisi zetu na birth certificate. Wale wamefika miaka 18 wakuje na ID na picha mbili, passport, ndio wakuwe registered wafanye mtihani. Wa form 4 the same. Wa form 4 nao registration inaisha tomorrow tarehe 30. Tungeomba wale ambao wanataka kujiandikisha kufanya mtihani as private candidates, na wao wakuje ofisi yetu hapa Lare na kipande chake, birth certificate na class 8 certificate na pesa ya mtihani. Pesa ya mtihani ya form 4 ni shilingi 2700 basic fees na shilingi 400 per subject. Ona uguo na kuruta mukana kiri arimu nabo baithirwe bai ritho gutigire bakwandikithia aritwa a bonthe baria barari kirasi kia mugwanja na bandikithua kigerio giki nikenda barutha kigerio gia KCPE gutagutuga muntu no umwe. Watakuja na register ya class 7, 8. So ndio tutatumia kuona wale watoto walikuwa 7 wamekuwa registered class 8 wote, na wale wametransfer lazima waende mahali wametransfer basi wakuwe registered. So hatutaruhusu eti mwalimu aanze kufukuza watoto kwa sababu pengine hafanyi vizuri. There is no repetition, serikali imekataa. There is no repetition for students. Kuma Lare, Igembe North, Betan Class, Chabari.